Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya. Yang saya hormati pada kesempatan kali ini Kepala Yayasan Poli, kemudian Kepala Seksi Perawatan dan teman-teman sejawat, baik dokter, serta pasien, keluarga. Mohon maaf saya pada waktunya sebentar. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan sosialisasi ataupun berbagi informasi tentang kesehatan, yaitu tentang etika batuk. Kenapa saya pakai etika batuk? Karena ada dibilang batuk sopan penyakit tak tertular. Oke, apa itu etika batuk? Nah, kalau orang di sini jadi istilah dibilang CPO, ya. Etika batuk itu tata cara yang baik dan benar saat batuk, dengan cara menutup mulut dan hidung menggunakan tisu, dengan baju, masker. Tujuannya apa? Untuk mencegah penularan infeksi mikroorganisme saat batuk di lingkungan pasien, keluarga, pengunjung, maupun petugas kesehatan di fasilitas kesehatan. Nah, dulu kalau mungkin dulu orang batuk kayak seperti ini, mulut dibuatkan lubang, tapi sekarang itu batuknya harus menutup mulut. Ya, kalau dulu orang batuk, gitu. Itu yang dulu orang batuk. Tapi sekarang mungkin bisa. Dia harus seperti ini. Batuk harus menutup hidung dan mulut. Nah, tujuannya apa? Tujuannya itu mencegah penyebaran bakteri atau virus secara luas melalui transmisi airborne. Karena batuk ini dia mengeluarkan partikel-partikel kecil yang tidak kelihatan dari mata, baik dia lewat mulut atau lewat hidung. Nah, ini gunanya supaya apa? Supaya keamanan dan kenyamanan orang lain juga tidak terganggu. Karena kalau ini mungkin orang bisa lihat di gambar virus, ada bakteri, tapi kalau pas orang batuk kan tidak bisa lihat. Oke. Next. Selanjutnya, bagaimana tata laksana etika batuk? Tadi seperti yang saya katakan pertama bahwa etika batuk itu cara yang baik dan benar. Nah, jadi Bapak Ibu mungkin tadi saya sudah katakan bahwa tata cara yang baik dan benar. Nah, pelaksanaannya seperti ini. Yang pertama itu kalau batuk ya, itu berpaling dari orang yang ada di sekitar Anda, tutup hidung dan mulut, menggunakan tisu atau sarung tangan. Kemudian bisa juga pakai lengan dalam ya, seperti ini contohnya. Kalau pakai tisu seperti ini, di mana setiap Bapak Ibu merasakan dorongan untuk batuk. Mungkin saya contohkan, kalaupun tidak ada untuk yang langkah pertama, kalaupun tidak ada, mungkin sekarang ada sebentar yang batuk atau ada sebentar yang CPO, kalau tidak ada tisu bisa pakai tangan. Pakai tangan supaya virus atau bakteri itu tidak menyebar. Cukup di tangannya terus saja, tidak menyebar ke orang lain. Seperti itu ya. Next. Yang kedua, tata laksana yang kedua yaitu setelah tadi batuk, entah menggunakan tisu atau sapu tangan, mungkin tisunya bisa dibuang di tempat sampah, jangan dihapus. Apalagi tempat di rumah sakit ini mungkin ada banyak tempat sampah yang bisa dilihat.
bisa digunakan untuk membuang sampah. Selanjutnya langkah yang ketiga. Langkah yang ketiga ini tadi kalaupun tidak pakai tisu, pakai tangan, itu dia bisa pergi cuci tangan. Di sini masih ada beberapa keran yang bisa digunakan Bapak Ibu, ada di samping bisa digunakan, di sebelah sini juga bisa digunakan untuk cuci tangan. Setelah tadi batuk, ya, setelah batuk. Yang keempat itu gunakan masker. Jadi Bapak Ibu kalau sudah rasa-rasa macam dari rumah yang ada batuk, bagusnya pakai masker supaya sampai ke rumah sakit atau mau berobat itu tidak menyebarkan virus ataupun bakteri. Itu bagusnya, lebih bagus seperti itu. Jadi boleh masker, sebenarnya boleh, tidak seharusnya masker medis yang ada, bisa masker yang ada di rumah, masker kain itu bisa digunakan juga supaya meminimalisir jangan sampai virus atau bakteri ini menyebar ke orang. Sama juga sampai di rumah kalaupun batuk ketemu anak atau ketemu istri, ketemu suami, buat semen pas mau batuk pakai masker. Bukan dilarang bukan disuruh pakai masker terus, tidak, pada saat batuk. Jangan sampai seperti itu, kenapa pakai batuk pakai masker terus sudah mau lihat buka, gitu. Jadi pada saat batuk bagi Bapak Ibu yang punya pada saat batuk, ya. Oke, selanjutnya. Ini dampak dari batuk sembarangan. Yang pertama itu risiko penularan penyakit menular pada orang di sekitar. Ini dampak yang paling banyak terjadi. Kenapa? Pada saat kita batuk itu jutaan partikel, partikel mikroorganisme, virus, bakteri itu keluar. Karena dari pertahanan tubuhnya orang keluarlah bakteri atau virus ini bisa menyebar atau menular orang di sekitar kita. Yang kedua itu penyakit yang ditularkan seperti influenza, tuberkulosis, SARS, sama MERS. Influenza saja. Tapi contoh yang sering-sering terjadi lah di lingkungan kita. Influenza. Rata-rata ketika kalau berdekat dengan orang yang flu, kalau daya tahan tubuhnya tidak bagus, otomatis bisa kena flu. Dia akan menyebar yang orang yang ada di sekitar dalam atau di dalam rumah. Jadi kalau Bapak Ibu rasa batuk atau mau flu, cukup kalau tidak ada masker pada saat batuk itu pakai tangan, habis di batuk dengan tertutup tangan, kemudian cuci tangan. Kalau ada masker lebih bagus lagi. Oke. Kalau tuberkulosis ini penyakit yang menular dan ini harus dicegah karena memang dia akan menular melalui droplet tadi, kemudian di keluar udara. SARS ini termasuk dalam kategori COVID, itu kemarin kan COVID, makanya kemarin itu juga disuruh menggunakan masker, cuci tangan seperti itu. Yang ketiga, dampak bagi kesehatan diri sendiri. Oke, Bapak Ibu, bahwa ketika kita batuk terus, batuk ini menyebabkan kelelahan. Kemudian ada gangguan tidur. Sebenarnya ada nyeri otot. Mungkin kalau Bapak Ibu yang sudah merasakan pernah batuk yang lama, tapi batuk sembarang, itu bisa saja ada nyeri otot, ada juga nyeri dada, ada juga mual dan pusing.
Jadi kalau orang batuk sembarangan, dia menyebarkan penyakit menular kepada keluarga orang yang ada di samping, yang ada di sekitarnya orang, lebih dampak bagi topik kesehatan, lebih dampak juga bagi topik keluarga. Nah, untuk dampak sosial, dampak sosial itu orang dianggap Bapak Ibu mungkin kalau batuk kan kemudian keluar itu dianggap dia sopan. Dianggap tidak sopan. Nah, apalagi orang sementara makan, baru batuk langsung di depan, nah itu orang tidak akan sopan. Jadi kalau Bapak Ibu ada batuk, maka yang harus orang laksanakan yang pertama itu tertutup dalam mulut, pakai tangan. Kalau tidak ada tisu atau sapu tangan. Kemudian kalau habis batuk pakai tangan, buang dari tisu di tempat sampah. Saya kira maka di rumah sakit ini banyak tempat sampah, jadi tidak ada yang salah kalau setelah pakai tisu jangan dihambur. Kalau dihambur, sahabat orang lain lagi yang kanan. Kemudian yang ketiga itu cuci tangan. Yang keempat, kalau keluar batuk, orang pakai masker. Ya, kemudian dampak sosial mungkin Bapak Ibu sudah rasakan kalaupun di DP berdampak batuk itu sendiri. Nanti Bapak Ibu lihat kalau ada yang batuk dalam rumah pasti satu dua ada yang batuk lagi. Tidak apa-apa kalau anak-anak, ya tidak apa-apa kalau orang dewasa yang berbatuk, tapi kasihan kalau anak-anak. Karena sampai sekarang itu ISPA atau infeksi saluran pernapasan atas di Bangka masih 10 terbesar. Jadi saya ajak Bapak Ibu semua, baik pasien atau pengunjung maupun keluarga pasien, kalau bisa, kalau boleh pada saat ke rumah sakit, kalau ada keluhan batuk, minimal tisu atau sapu tangan. Seperti itu. Dan kemudian kalau cuci tangan mungkin ada di rumah sakit sudah ada beberapa keran yang begitu. Oke, habis ya. Oke, terima kasih. Ada Pak Antur kayaknya di Irian ada belum cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Mungkin kalau ada yang bertanya, ada yang mau bertanya. Kalau tidak ada, tidak bertanya, ya, saya cukupkan saja karena kalau ada baiknya mungkin terus ambil karena ini menyangkut kesehatan orang, batuk juga banyak menyebarkan penyakit. Jadi kenapa saya pakai 3 batuk untuk kegiatan pada hari ini? Karena itu batuk sopan penyakit akut. Sekian dari saya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.